Hei, minä olen Markus ja tere tulemast vaatamana talvele 17. saadet. Laupäeval avalikustasime serveri IP. Sellest ajast saadik on meie serveris mänginud juba üle 400 erineva inimese. Püsivalt mängib serveris 30-40 inimest. Kuigi praegu vaevleme DDoS-i rünnakute ja sellest tuleneme lägi all, liigutatakse lähipäeval meie serveri failid teise kasti ning see peaks tagama turvalisuse DDoS-i rünnakute eest. Õnneks on peale lägi üle virisemise tulnud ka serverile väga palju positiivset tagasisidet. Nüüd aga loen ette meid toetanud inimeste nimed. Erki, Orava Penku, Endi Brendon Timofejev, Ralf. Nüüd aga loosime välja meie sellenädalased auhinnad. No nii, aga nüüd siis on aeg välja loosida meie sellenädalased kolm mängu. Kõik nad on siis tiimile ja esimesena selgitame välja Payday the Heist võitja. 1-4 siia siis ja genereerime võitja. Palju õnne! Number 1. Palju õnne, Erki! Oled võitnud Payday the Heisti. Ja nüüd siis Mirror's Edge. Mirror's Edge on võitnud. Number 3. Palju õnne, Timofejev, Endi Brendon. Endi Brendon, Timofejev. Sul on päris keeruline nimi. Aga palju õnne sulle. Ja Burnout Paradise the Ultimate Boxi võitja. Genereerime nüüd ja võitja on number 2. Palju õnne, Orava Penku. Orava Penku. Oled võitnud siis viimase mängu Ultimate Boxi. Burnout Paradise Ultimate Boxi. Palju õnne võitjatele ja võtame teiega ühendust vastavalt sellele, kuidas te meile annetanud olete. Aga nüüd järgmise nädala mängude juurde. Järgmise nädala mängudeks on Guns of Icarus Online ja Medal of Honor, mis lähevad loosi kõikide nende vahel, kes on meid vähemalt 1 euroga toetanud. Ning ongi selleks nädalaks kõik, aga nagu alati siis, näeme võrgus!